Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, moi aji ahi kena ase 7 Mile Model Village na. To etu thik 7 Mile highway para ini duri bi gari para aise koile tu 1 minute. Thing para aise koile tu 2 minute, 3 minute lagibo. Mane highway osor te he ase. Itya sabi, utu bamboo duita enika, etu bamboo ghas eman dikhi ase na, etu osor te duita lathi rakhi kena ase na, tate para suru ase de. Etu para loi kena moikhan jabo, hoile bi etu mati area tu hoise koile tu dui pura ase de, dui pura. To dui pura ase, to square feet te hoise koile tu 500. Hoile bi malik para negotiable aro kamti kori dibo koi ase. Aro plus enika jaga te highway touch hi kobo, olop hi difference ase. Eman sosta dam laga tu apuni khan bi jani ase, ajikali mati la dam tu kiman ase. Ahibi moi la piche piche. To sabi, enika ase. To moi koa nishina etu NCRC Prayer Center na. Etu apuni khan 6 Mile side para aha time te olop Vishal, etu dukan khola tu Vishal na punchi kena left side te thakibo. Apuni khan 6 Mile side para ahishe koile. Ena hoina mati tu enika ase. Pura ase etu. To duita pura ase koishe. Hoile bi first apuni khan ke ekta kiba interesting dikhai dibo, piche piche ahibi. To interesting tu ki ase koishe koile tu sabi. Enika ase. Malik para koa tu iman tak hi bikabo na. Mane tai bikabole thaka tu iman tak hi calculate kori kena ase. Etu para iman tak aro tate para nodi na. To tai tate retaining wall, mane wall banai dibo koishe tu boulder khan para na. Aro ini bi pani tu iman tak tu nahe koishe. Hoile bi etu kheti kurina ase na, iman tak tu ahi jai koi. Tate para retaining wall mar dibo koi ase. To pani aha laga tu sapna la kotha. Hoile bi apuni khan tu iman tak hi pabo. Jodi apuni khan nije te bi interest thakishe koile tu etu malik logot te contact kuri kena, moi contact number tu description te di kena ase. Apuni khan contact kuribo paribo koi kena etu bi janai di ase. Aru manu khan iman dukh pai kena enika kam kuri ase sabi. Kinika ase bhai? Bhal na? Naam ki ase? Rafiq. Aro bhai tu? Amir Hamza. Ramzan. Amir Hamza. Amir Hamza. Ki kuri ase etu? Oh, acha, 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 etu cover kuribole. Acha, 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 thik ase, thik ase. To apuni khan dikhi ase, enika tai khan ki ki kheti kuri kena ase, etu niche ula tu. Aro etu para loi kena, etu pura, etu pura ase. Aro olop niche jai kena, hoile bi rasta tu ifani nohobo. Kile main rasta tu itya apuni khan ke dikhai dise. Ena hoina ufane side para aro dada para ekta park bana ase koishe. To aro yate ahishe koile tu park tu apuni khan laga osor te hoi jaise. Na na. To ena hoina eman sundur jaga sabi. Eku fill up kuribole nai. Na nohoi. Sida ahibi, apuni khan laga leveling hisab para, apuni khan uthabo koile bi uthabi, namabo koile bi namabi, etu tu alag kotha. Ena hoina, main tu, apuni khan moi ke kobo, amu, price kamti kurai dibi. Kobole ase, sure. Etu karne moi koa tu, dusra manu nohoi. Na, amu ko moi tai ke, to aji first nohoi kena, poila bi eki logote enika kam kuri kena aise, aro customer khan bi bishi khushi pai kena ase tai logote. Aro tai tu manu nishina, "Etu hoise, etu lage lage," enika bi nohoi. Tarmane apuni khan tai ke contact kuribi, kiman pura duita ase, te pura lobo koile bi apuni khan la khushi, aro pura naparile bi apuni khan laga hisab te iman bai iman lage koile bi dibo koi ase, etu tu bishi bhal kotha. Aro kunba tu Angami ke nabikabo, kunba tu Sema ke nabikabo, kunba tu Ao ke nabikabo, kunba tu Chakhesang ke nadibo, enika bi ekta category bi thaki jai na. Te enika area nohoi. Juntu manu lage, juntu manu pasand paise, ahi kena kinibo paribo koi kena etu bi janai di ase. Kile poila moi ekta video banaise ki tate tribe la nam tu nokoi dibo, hoile bi moi ke phone korise, amu koise, ki hoise? Moi khan laga tribe logote tu nabikabo koise de. Eneka bi hunise. Etu karne, etu bi ekta hunibole bi biya na. Kun kun la tribe hobi, etu alak kotha. Etu manu bi pasan paise, to kini kena nijor nijor ghor banai kena bohi bole ase. To ekjon ki ki tribe te hoile bi to bia manu bi ase, bhal manu bi ase to, na nohoi? To kunba bia manu karne sob bhal manu khan ke bi bia kuri diye, enika bi nokoribo lage moikhan bi na. To bi ekta moikhan bi balance ekta thakibo lage. To koa nishina compound to eman sundor ase, olop ahibi aro. To aro apun khan ghor banai kena na, sobji bia nakhabo hoise. Nodi ete ase. Every day mas, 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 mas. Ketiaba to mas dhori kena moi ke bi pathabi. Hoise koile to solid. Apun khan la nam para prarthana kurina khabo to moi. To koa nishina mati to kobole nai, eman sundor ase na. Na apun khan ke bishi bar koi thake, poisa thakile moi para hoile bi loi lobo na. Te enika kurina bak, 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 bak kuri kena moi nabikabo, pura ringding rakhibo. Aro ghumai kena enika bisna te ghumai kena enjoy kuri thakibo. Upai nai, ki kuribo na. O koa nishina aro ekbar brother, ete piche te bi dikhai dibi. Etu ghor khan bi sob banai kena ase, na nohoi? Apun khan dikhi ase, manu khan bi etia thakia tu, mane, etu para shuru hoi kena ghor bishi ase. U fane u tu green, etu bi osor te he ase. To etu u tu green, etu tina bi dikhi ase. To ghor tu osor te he ase sob jaga te na. U fane bi ekbar sabo. Etu ase. Tu moi laga te he kiba hoise. Ha, eman osor te ase we. Ghor khan koa na. Aro yate para loi kena sabi. Mistri khan kam kuri ase na. Etu sob ase de, etu mati sob ase. Enika ase. To, koa nishina mati la update tu kiman kiman apun khan ke koi thakile bi, moi hodai koi thake ki, moi laga khali video sai kena apun khan phone para tu payment kori bole nohoi. Nijor ahi kena first mati sabo, etu piche te kinibo tu, na nohoi? Etu karne moi apun khan ke koi di ase ki, first ahi kena check out koribi, contact number tu moi description te, aro description te ke guli mar, contact number tu moi screen te di kena ase, apun khan tate phone kori lobi, hoise koile tai khan apun khan ke location di dibo, nohole pick kori loi kena jaga dikhai dibo, pasan hoise koile loi lobi na, etu hi ase. To dialogue namari thakibo, aji moi la video tu yate para hi end kori lobo, morom para like, share aro subscribe kori dibi, aro moi la next video tu log hobo de cho. Bye bye.